mango milkshake. I don't know why I'm so like obsessed with mango milkshake these days. Fun fact, I hate mangoes. I really hate mangoes, but I love mango milkshake. Is that weird? आराम बच्चे हैं, मुझे भूख लगी है और समझ नहीं आ रही खाऊंगी तो सही नहीं होगी, बट मुझे इतना दे रहा है ठीक है फ्रिज में कुछ मिलता है कि नहीं मिलता। अंधेरा है, लाइट ऑन कर सकते। मामा ने जो कपड़े सिलवाए थे वो आ गए, बट उनमें थोड़ी सी ऑल्ट्रेशन की ज़रूरत थी। सो यस, मी एंड अम्मा हियर। आई एम स्टिल स्लीपी, आई मीन आई कैन वेक अप, आई एम स्टिल वेरी स्लीपी। हिकअप, आई मिस्ड यू। डिड यू मिस मी? तो मेरे दुपट्टे की जान छोड़ दो। हिकअप, आई मिस्ड यू, आई मिस्ड यू, आई मिस्ड यू। डिड यू मिस मी? ऐसे लग रहा है नहा के हटी, इतनी साफ लगी थी लोग। हाँ साफ लगी। हिक्का मेरे पाँव भी है वहाँ पे बेटा। हाँ साफ लग रही है, बहुत अच्छा लग रहा है, नहा के हटी है। सारा ले लो बस, ये देखो खींची जा रही है, उतर गया मेरे ऊपर से ऑलमोस्ट। ले लो, ये लो, खुश हो जाओ। वो रोल हो गई, पैक हो गई है टॉफी की तरह बीच में। Yes, hiccup is break है। Hiccup, what are you doing, hiccup? Sorry, hiccup की साफ क्यों लग रही हो हैं? hiccup की मूंछें अलग, मूंछें गोल्स। Where are you going? No left. I am going to start, I mean not like start my vlog, I'm going to start talking to you with an apology. I'm really sorry I could not vlog today. मैं मामा की तरफ थी, मैं वापस आई और then वापस आके रास्ते में I did a few things, then I came back home, we had guests coming over, so yes, so I could not vlog. I'm really sorry, I have like no content. You know, today was like one of those days जो कि मुझे लग रहा था कभी नहीं आएंगे, जिससे मैंने सोचा कि अगर आज का व्लॉग अपलोड नहीं भी होगा तो क्या। But then I immediately gave myself a shut up call and told myself that no Zainab, this is your first vlog done, you cannot skip any vlogs. So I hope कि I don't know, मैंने कल से लेकर अब तक कब वो हिकअप देख रहे कि मेरे हाथ मिल रहे, कल से लेकर अब तक मैंने क्या व्लॉग किया है या क्या दिखाया है। सो आई डोंट नो, अब जब मैं एडिट करने लगूंगी देन आई गेट टू नो, बट आई नो दैट आई डिड नॉट व्लॉग मच एंड दिस इज़ गोइंग टू बी लाइक वन ऑफ द शॉर्टेस्ट व्लॉग। हिकअप, एवरीबडी लव्स यू, आई लव यू टू। अभी तो तुम्हें मज़ा आ रहा है। हिकअप को बहुत मज़ा आता है हिकअप की चिन के नीचे और यहाँ पर ऐसे करें। लुक एट हिकअप की मूंछें। हिकअप या मूंछें आर लाइक मूंछें गोल्स। Love you, I love you. This is what I'm wearing today. Ignore the hangers. This is from Khadi. The top is also from Khadi. So yes, that's it. This is what I'm wearing. And Asma Khala, if you're watching this, I miss you. आप कब आएंगी? And I was missing you, so I'm wearing the ring that you gave me. So yes. I was also getting a lot of requests to do like a closet tour and stuff like that. There's like, I don't think like कि इतना कुछ दिखाने को है, but let me know if you guys still want. So I don't mind doing it. I would do that. हिकअप, आप मेरी जगह पे बैठ गई हो। सो यस, लाइक मैं फ़जूल घूम रही हूँ क्योंकि मुझे पता है कि यू नो मैंने कुछ इतना व्लॉग नहीं किया। सो एंड यस,
a little update on the incident to कल हुआ था. I am writing this detailed post which I am going to post on all of my social media. और I don't know, something like कुछ छोटा सा हुआ है जिससे मुझे ऐसे लग रहा है कि whoever that was has already gotten the message. But even if not, though, we are still going to post it everywhere. So I think I'm going to end my vlog here. Thank you so much for watching. Thank you so much for all your love, your messages, and for supporting me in my vlogdan and for my YouTube channel. Thank you so much. Everybody's kind words and messages and everything really means a lot to me. Trust me, मैं रोज़ जब सुबह उठती हूँ तो कोई ना कोई किसी ने ऐसा मैसेज सेंड किया होता है या कुछ ऐसा कमेंट किया होता है that really brightens up my day. And I cannot thank Allah enough for blessing me with such amazing viewers. So thank you so much, and I'll be seeing you guys tomorrow. So don't forget to like, comment, share and subscribe to my channel. Love this.